Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto mènabi diterjemah, moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. Waalaikumsalam, èngghi kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng. Dalam hidup terkadang kenyataan berbanding berbalik dengan harapan. Sè katerro sehat, malah dhâng-kadhâng sakè', èngghi. Yang paling menyakitkan terkadang, orang yang paling kita cinta lari begitu saja. Sedangkan orang yang kita benci terkadang datang membawa cinta dan harapan. Berbolak-balik kehidupan, alako terro hasèl, jân bhâjâng lako dhâng-kadhâng jân rajâ otang. Al-insanu bit-tafkir, wallahu bit-takdir. Manusia hanya mampu merencanakan sesuatu, tapi kepastian berhasil tidaknya usaha tetap atas kobâsana Allah. Oleh karena itu, hidup tidak hanya bisa mengandalkan kecerdasan. Ghulâ ghi' neng Nurul Jadid ta' cerdas. Bâk nakal ghulâ dhimèn. Bânnè ghu bâk nakal, èghundhul du kalè dhâng-kadhâng. Sampè' tèghâri kolèdhâ cèthak bân kèyaè nèka dhimèn. Tapè oleh karena kita mendapatkan keberkahan, makè bâ'-jubâ' ghi' pagghun dhâddhi kèyaè. Mèlana para rabu sadhâjâ tidak hanya bisa mengandalkan cerdas, tidak hanya bisa mengandalkan bhâjângnga lako, tapi ayo perbanyak doa kepada Allah Subhanahu. "Wa iyyastaghisu fastaghasu fastajaba lakum." Kalau apa yang kita upayakan dan kita usahakan dibarengi dengan doa, insya Allah apa yang kita hajatkan akan diijabah oleh Allah. Salah satu di antaranya doa menjawab salam. Èolangana polè, èngghi. Ghulâ ta' biyasa apidato neng bulân Ramadan. Ghulâ pèrèi pon onjhângan molaè ri'-bâri'. Kenapa? Karena dhimèn ghulâ Ramadan ghi' terros saya terima undangan buka bersama, pidato-pidato, telpon bân kèyaè sè laèn. Kè Musleh nèka nelpon. "Ji', bâ'na pidato?" "Iyâ, arapa?" "Ambu, Ji', pasa'an satèya kowa." Alhamdulillah. Ghulâ mangkèn hadir oleh karena undangan dari Forum Komunikasi Santri Nurul Jadid, dan itu ketepatan dari Ma'had kaulâ dhibi'. Alhamdulillah, Ki Najibur Rahman Wahid hadir mangkèn. Moga-moga semuanya akan diberi keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekali lagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, al-qail fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Hadratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiai, akhussu bidzikri jajaran Raisul Ma'had Pondok Pesantren Nurul Jadid. Alhamdulillah hadir malam ini Kiai Haji Najibur Rahman Wahid. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ghulâ ta' paham panitia nèka. Aghâbây ghâmbhârrâ ghulâ bân Kè Najib nèka dâ' remma, ma' dhin ghulâ pas èpongkorèn nga' nèka dâ' remma. Soalla ghulâ ta' akrab sè bân. Alhamdulillah. Seluruh jajaran pengurus kepanitiaan peringatan Nuzul Quran malam ini dan ketua dari Forum Komunikasi Santri Nurul Jadid, sè bhâdhân kaulâ ngormatè, hadirin kaum muslimin, masyarakat Corokalak èngghi sè samè molja. Bersyukur kepada Allah, malam samangkèn Al-Fakir Abdul Malik Sanusi bisa hadir. Kaulâ senneng, kaulâ jembhâr nyapa panjhennengngan. Kalau tidak salah, sekitar 5 apa 6 tahun yang lalu, kaulâ segghut onjhângan ka dârè kanto. Marè ghânèka, ghemmet pas dâ' sakalè dâ' sè ngonjhâng. Neng è masjid nèka, insyaallah kaulâ pernah dhimèn. Di belakang kanto nèka pernah. Tapi paling tidak pertemuan malam ini adalah pertemuan yang barokah, èngghi. Nèka bertepatan neng è bulân Ramadan. Bulan Ramadan nèka salah satu imam menyatakan yang sudah dibaca di berbagai macam khutbah-khutbah Jumat. Ramadan itu banyak keistimewaan. Hadza syahrul barakat. Hadza syahru ijabati da'awat. Hadza syahru iqalatil asarat. Hadza syahru mudha'afatil hasanat. Al hasanatu fiha bi alfi hasanatin fima siwa. Kelebihannya luar biasa Ramadan. Banyak doa-doa yang akan diijabah, dikabulkan oleh Allah. Yang kedua, mudha'afatil hasanat, ada obral amal, ada bursa amal. Dhâddhi, sampèyan jhâ' ghun pèra' ngejar KDS, Roxy, bân bâgiyân ngejar-ngejar ka TP, Tunjungan Plaza. Jhâ' entar ka dâ' sèmel, ada obral amal mangkèn. Satu amal kebaikan nèka akan dilipatgandakan menjadi sama halnya melakukan 1000 kali, al hasanatu fiha bi alfi hasanatin fima siwa. Mèlana para rabu sadhâjâ, orang Islam harus bangga ketika kaulâ sareng panjhennengngan pas dâpa' ka bulân Ramadan, pabhunga, pon. Berarti masih ada harapan. Dhusana kaulâ bân sampèyan nèka èsapora sareng Ghustè Allah. Sapora, Pak. Pamellerren, Pak. Nèka tong-ontongnga orèng Islam bâdâ bulân Ramadan nèka. Sot-kosona dhusa bân arè nèka solat yang lima waktu. Makè la orèng rè bânnya' dhusana bân arè, tapè solat anteng kèya bân arè, nèka sè lèng kosot nèka. Subuh. Nèka bâ'-abâ'ân nèka misalla subuh nèka, marè solat subuh, alako dhusa. Zuhur, abâ' asolat ngala' wudhu, ghi' bâdâ sot-kosot nèka. Asar, maghrib ghi' bâdâ sot-kosot, ah. Sè penting solat istiqomah. Ka'emma dalilla ghânèka, Kèyaè. Ala innal hasanati yudhibnas sayyi'at. Ala, perhatikan, annal hasanat, sesungguhnya banyak kebaikan-kebaikan. Kalau ditafsir itu, al-hasanat ghânèka tafsirnya kas shalawatil khamsi, sholat yang lima waktu. Yudhibnas sayyi'at, bisa melenyapkan dosa-dosa. Coba lihat di tafsirnya, kakubbalal ajnabiyah, ngabâs orèng binè' sè bânnè mahram. Ini kan bân arè tapangghi. Bânnè ghu ma'muwah, Pak, ghi. Marè neng iyâ mol-mol kan pon bânnya' rèng binè' nèka bâr-lebbâr kan nèka. Apa polè sengaja cècèng-mancèng ka ngai-songai. Nyarè malem, ya. Iyâ, orèng binè' kan mesti alabung walaupun tidak pakai baju teles, tapi kan sè sala sè entar, Pak. Kalau perempuan itu kan jami'u badaniha, seluruh tubuh itu sebenarnya aurat perempuan. Illal wajha wal kaffain, kecuali wajah dan kedua telapak tangan. Itu pun di sholat. Lakè'an beda, bainas surra war rukbah, dâri bucil ka to'ot. Kan sanèka. Mon ghulâ ghi' nènè bâdâ Ustaz Alpa nè. Kanca ghulâ dhimèn nèka, nèka, ma' ghi' ghâghâ apa nèka. Jadi, pada saat kemudian kita ka songay, arè sombher nyaman dinna' kan cora. Ta' mon cora arè bâdâ aèng apa enjâ' cora arè? Tapè bânnya' sombher. Orèng-orèng sè mandi ka songay, arè kabânnya'an mon kè'-lakè' èkala' santai, sarong èbukka' neng è attas, pas èsabâ' neng è attas bâto. Orèngnga toron ka songay, dhâng-kadhâng pas èberkem dhi'-endhi'en. Ghulâ hanya ingin memperingatkan, ènga'è, Pak, bahwa aurat bânnè sè tompo' è adâ' ghânèka, Pak. Ma' mèn ghemper-ghemman malolo. Buri' cè' celleng mara. Tatangghâna taghâr ngoca', "Ya Allah, katonon berapa kali, Bu, ngghi, Pak?" Ajriyah. Kènè kan dhusa ngabâs nga' nèka. Tapè ghânèka bisa hilang, bisa lenyap dengan cara kita memperbanyak ngambil wudhu dan sholat yang lima waktu. Dosa-dosa yang kayak gitu. La sot-kosodhâ dhusa bân minggu nèka sholat Jumat. La sot-kosodhâ dhusa bân taon nèka puasa di bulan Ramadan. Nèka paontong pon pajembhâr mon dâpa' ka bulan Ramadan. Jembhâr kalabân apasa, menghatamkan Quran, mabânnya' sholat tarawih. Karena sebesar apapun dosa kita, ada harapan èsapora dhusa sareng Allah. "Man shoma Ramadhana imanan wahtisaban." Sapa orèng sè apasa bulan Ramadan, imanan, yang penting dia iman. Iman nèka tafsirnya at-tasdik bima wa'adallahu bihi minas sawab. Yakin, kor, ka ghânjhârân pasana. Wahtisaban, al-amalu lillahi wahdah. Apasa betul-betul karena Allah. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Maka dipastikan orang itu akan èsapora dhusana yang telah kelewat. Sapora sampèyan dhusana sè pon tapongkor nèka. Tarèma, ya, Ji. Ghânèka sè kapentèng. Apasa, kor. Sanapa arè pasa'an, Kè Malik? Iyâ, sabulân. Sabulân nèka ada kalanya 29 hari, ada kalanya ikmal menjadi sempurna, 30. Lah, biasana mon ghulâ nèka noro' ka Nurul Jadid, biasanya ikut isbat pemerintah. Kenapa? Karena bânnè katantowanna pemerintah dhibi' nèka. Isbat pemerintah itu juga Kementerian Agama mengumpulkan banyak organisasi di dalamnya. NU juga diundang, Muhammadiyah diundang, MUI diundang. Jadi kesepakatan itu. Makanya ghulâ selalu menunggu pengumuman yang ada di televisi itu. Nah, oleh bupatina ghulâ bhândhâ bhâsa pon pamarèntana ya Ra Hamid sanèka lho. Kèyaè ghulâ makè pejabat. Mangkana para rabu sadhâjâ, ghulâ nunggu keputusan kebijakan pemerintah. Kèyaè Mahamid mangkèn pon menjadi bupati Bondowoso. Yang insya Allah akan menggantikan sebagai rektor di Nurul Jadid, Kira Najib nèka. Sanèka la dhâggi'. Mangkana beliau masih sekolah terus. Dari master sanèka. Mangkèn ka doktor nèka, marè nèka. Ghulâ pagghun neng sarjana agama. Mangkana Kè Musleh kemarin ndak apal ghânèka, teppa'na duet maut bân ghulâ, KH Abdul Malik Sanusi, SAG. Singkatna, bah, ta' tao Kè Musleh. Apa sarjana? SAG, Riji, sarjana agak gimana gitu. Waduh, iya, sarjana. Palang Kè Musleh sè ghulâ pèkkèr. Para hadir, para rabu, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Tapè alhamdulillah, kalabân barokana Nurul Jadid luar biasa. Ghulâ lagghu' nèka èonjhâng sareng DPD Golkar Jawa Timur. Ngessè'è Nuzul Quran neng Sorbhâjâ. Besok juga akan ada gubernur macam. Pokokna mon lè barokah dâri Nurul Jadid nèka sap-nyapsap kaman-kaman. Dhâddhi makè la ta' sarjana, sarjana agak gimana daerah. Pagghun bhâi ghi' èonjhâng nèka bârâ' katemo. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Jadi di bulan Ramadan itu adalah peleburan dosa-dosa kita. Ngèrèng kènga'è, Pak. Kalau kita mau bicara tentang dosa, dosa apa manusia sè ta' andi' dosa? Torè. Dalam konsep ajaran agama, hanya Rasulullah yang maksum. Sè ta' andi' dosa nèko pèra' Kanjeng Nabi. Mon sè laèn nèka jhâ' ngoca' ta' andi' dosa. Okorna ponapa, Kè Malik? Salama orèng rè ghi' senneng ngabâs rèng binè' raddhin. Apa polè ghi' paham kabherrânna pèssè, è dimma sè 50, è dimma sè 100, jhâ' ngoca' ta' andi' dosa. Jhâ' ngoca' ta' andi' dosa. Mon ngoca' ghi' senneng ngabâs orèng ghântheng, orèng binè' raddhin, tao ka sè 50, ta' bisa, mesthè ghi' andi' dosa. Kecuali la ta' paham ka rèng binè' sè raddhin, la ta' tao jhâ' ka pèssè, èopaè pèssè tèghâr milyaran, buwâng pèssè. Jhâ' ta' endâ' ka pèssè la. Milyaran, jangankan cuma 1 miliar, 300 miliar, 1 triliun, buwâng pèssè. Ta' endâ' ka pèssè, jhâ'. Mungkin pon ta' andi' dosa mon nga' ghânèka. Kenapa? Ghilâ berarti orèng nèka, Pak. Sapa sè ta' endâ' ka pèssè? Al-mal al-yamil. Pèssè rè sè bisa menikung pèkkèran bân jiwana orèng. Mèlana para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Yang namanya manusia, pastilah manusia yang terbaik bukan manusia yang tidak pernah punya dosa. Manusia yang baik itu, ketika mereka punya salah dan dosa, sadar akan kesalahannya dan mau istighfar dan kembali kepada jalan Allah. Nèka sè mapan orèng. Mon ngoca' ta' andi' dosa, tadâ', tadâ'. Sè ta' andi' dosa nèka makhluk ghun pèra' malaèkat. Jhâ' sanèka ghulâ ghi' mondhuk, ghuru. Wal malakul ladzi bila abi wa um la akla la syurba wa la nauma lahum. Ghânèka ngènèng. Èca-bâca malolo ghânèka. Malaèkat rè jhâ' ta' andi' eppa', ta' andi' embu'. Iyâ ta' andi' dosa ka eppa' embu'na malaèkat. Jhâ' ta' andi'. Malaèkat ta' andi' mattowa sampè' mangkèn. Iyâ ta' andi' sala ka mattowana malaèkat. Sampèyan ngèdhing kabhâr. Malaèkat bâdâ sè abhâkalan bhândhing ka'dinto. Kan tadâ', malaèkat rè tercipta dari nur cahaya, langsung dhâddhi malaèkat. Malaèkat iyâ tadâ' sè dhâddhi bajingan, malaèkat tadâ' sè arampok, tadâ' sè dhâddhi malèng. Kenapa? Karena mereka memang tidak punya hawa nafsu. Malaèkat ta' ngakan, malaèkat ta' ngènom. Ta' andi' binè, ta' andi' ana'. Iyâ. Tugasnya ta' patè bânnya' malaèkat. Malaèkat Malik ajâgâ naraka, tok. Ta' bu-ambu neng naraka. Ta' pernah Malaèkat Malik entar ka Tunjungan Plaza ka man-dâ'-man, tadâ'. Malaikat Ridwan ajâgâ sowarghâ, tok. Malaikat Jibril menyampaikan wahyu terhadap orang yang dikehendaki oleh Allah untuk menjadi nabi dan rasul. Tadâ' nabi rasul, nganggur malaikat Jibril. Adântè' kiamat, tok. Lamon manossa sapa sè ta' andi' sala? Terro kèr-pèkkèr. Ka bapa' èbhu sapa sè ta' andi' sala? Sapa sè ta' andi' sala ka mattowana, coba pèkkèr. Jhâ' kabânnya'an orèng rè sopan mon teppa'na lamaran, tok. Waduh, mon ghi' lamaran, masya Allah. Songko' la mapan, lo ghi' setrika, dengar. Terakhir ngacocco'an parao masih neng adâ'. Èsoro ngakan, mon ghi' lamaran, hanya memainkan tiga jari. Tello ghârighi'. Ècothèk, ècothèk, èghâris. Ta' èabi', yâ. Sampè' mattowana ngoca', "Ya Allah, ma' sakonè' pangakananna." Apa jawaban menantu? "Ta' langkong, kebiasaan ka'dinto, Abah." Si, can tatangghâna colo'na carpak malolo na'-kana' rè bhender. Apa maksud ini? Èsoro ngakan tisu apa dâ' remma kok? Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Anu mon ghi' dhâddhi manto, iyâ maklum, ana'na ghi' ta' èkennèng, ghi' ta' èkabin, dhâddhi action. Èsoro ngènom, udah banyak variasi minuman. Coba mon ghi' lamaran, ada teh, ada kopi, ada Sprite. Terkadang ada susu, lengkap dengan minuman yang menyegarkan, Extra Joss dan Krating Daeng. Tujuh variasi minuman sè ta' ènom. Sampè' mattowana ngoca', "Shaim, Na'? Pola puasa, Na'?" "Bhunten, ta' apasa." "Mon ta' apasa ènom, Jong, nèser embu'en, wa, ngo'-congo'an bâ'en molè." Hanya menuangkan air Aqua ke gelas. Ta' bânnya' aèng rèya. Sakonè'. Di hadapan mertua, doa dinyaringkan. Aro, ghi' lamaran. Ngènom aèng, apa du'ana? "Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam." Ngènom aèng. Khususan ila abaina wa ikhwa. Ca'na tatangghâna hebat mon sè tèbâ andi' manto. Santrè dimma? Nurul Jadi. Coba ngènom aèng, la ila hadratin Nabi Mustafa. Arè mon bherri' nasè' lagi, atahlil mantona bâ'na, Cong. Iyâ, ana' ghi' ta' èkennèng. Coba ketika anak sudah mereka dapatkan, perkawinan berlangsung 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, 7 taon akabin, jhâjhâl, abâs, manto. Bâ' iyâ, pagghun, mon ngakan pagghun tiga jari. Abâs. 9 taon akabin, mulai dengan cakar-cakar harimaunya. Lima jari pakrodhu', sampè' mattowana ngoca', "Ya Allah, ta' mèlo tambâ'ân ko' mon sèttong." 11 taon akabin, èlang ila hadratin Nabi Mustafa. Malah dhâng-kadhâng kopina mattowana èampongè ta' lè-bâlè. Arè sè dhâng-kadhâng cenderung manusia itu mesti banyak salah dan dosa. Èngghi napa bhunten? Sama dengan kita yang sudah kawin, arè kan la akabin lah. Alumni-alumni sè bâdâ dinna'. Masya Allah. Iyâ mon ghi' nyar-anyaran. Tadâ' tokar, al-insanu jadid yuhibbul jadid. Manusia tercipta dari sesuatu yang baru, cenderung senang pada hal-hal yang baru. Sè la andi' ana' empa', andi' ana' tello', abâssaghi. Kesetiaan dan kesayangannya kepada seorang istri. Alhamdulillah, Pak, karena ghulâ binè nèka èparèngè Kè Nur Khotim Zaini. Binè ghulâ nèka cè' haddhâ bâ kèyaè. "Dik, engko' andi' ana' rè, èbâghi ka bâ'na. Arè pottrana kèyaè kèya. Kèng coma la ta' andi' abah, ta' andi' ummi, ta' andi' tarètan dhiyâ. Bâghi ka bâ'na engko', ngèrèng ka'dinto kèyaè. Mènabi ajunan sè èparèng abdhi narèma." Bâ tèngghu kaadâ', Cong. Tèngghu kaadâ'. Ghulâ ta' nèngghu, ten. Ketundukan seorang santri kepada kiai. Padahal ghulâ pon nèngghu, èstona pon tatemmo malolo. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampè' mangkèn èopènè. Kenapa? Karena ini amanah dari seorang guru. Saya menyadari betul bahwa istri itu adalah amanah, titipan Allah Subhanahu. "Fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah." Sesungguhnya seorang istri itu adalah titipan Allah. Mangkana pa'-bapa' nèka, mon terro ghâmpang rejekkè, paopen ka sè binè'. Enten nèka saya lakukan sendiri masalahnya. Selama abâ' nèka ta' mengatur belanja ka sè binè', insyaallah abâ' nèka ècokobhin bân Pangèran. Ghulâ sejak kawin, ghulâ ta' pernah nyoro râ'-berrâ' ka ma' nyènta. Atana' bhâi ta' èbâghi bân ghulâ. Atana', bâdâ remma mon ta' atana' Kè Malik. Saya bungkuskan dia. Karena saya perempukan dia. Karena saya menganggap bahwa istri itu adalah amanah, titipan Allah. Mon teppa'na ghulâ ta' konjhângan, ada di rumah, "Ayo naik ke mobil, Dik." "Ke mana, Kak?" "Ayo ke kota, pilih restoran mana yang kamu suka." Dâ' iyâ, mon terro ghâmpang rejhekkè. Terus-terus, ta' osa ator la, ngala' apa bhâi bâgi. Alhamdulillah, Pak. Ghulâ salama 33 taon akabin bân nyaèn, empa' ghulâ ana' pon. Sampè' mangkèn ta' èpatana. Ma' bisa, Kè Malik. Berkat bân arè ghulâ bânnya', jhât. Huh. Nèka pasa'an mangkèn, tapè coba sampèyan ngabâs è mobil ghulâ, dâri jok belakang ghânèka, sampè' kaadâ' pessa'. Karna ghulâ duwâ' ghulâ, è Kendit bân è Sumber Kalak, bâdâ Sumber Kalak. Duwâ', nèka tello' mangkèn. Possa' pon berkat. Lagghu'. Dhâddhi barokah, Pak. Dâri pesantren nèka barokah. Karna ghulâ dhâng-kadhâng mon ghi' neng pesantren sabbhân ghulâ, sè ngaterraghi jhâjhân ka madrasah aliyah nèka ghulâ. Kèng kala' bân ghulâ sakonè' jhâjhân, apamit ka ghuru, ghulâ mènta ghi, Pak, nèka, Pak, ghulâ sè pelotan, la enga' bhâi ghulâ pelotan. Alhamdulillah, barokah. Lah, pa'-bapa' mon terro ghâmpang rejhekkè, paghâmpang ka sè binè', yâ. Para' tellas polana. "Ma akraman nisa illa karim." Ta' moljâ orèng lakè' di hadapan Allah kecuali laki-laki yang biasa memuliakan istrinya. Molja'aghi sè binè'. Okor kalambhi jiyâ mapan, paghâghâ pon, Pak. Karena bagaimanapun dia adalah amanah, titipan Allah Subhanahu. Mon sampèyan terro sayang sampèyan ka sè binè', sadari bahwa perempuan yang melahirkan anak-anak kamu. Sadari, sè bisa macerdas ana', sè bisa maraddhin ana', maghântheng ana', binèna, Pak. Mon ana' sampèyan open, binèna sampèyan ka pottrana, ghâghâ. Sè ngèrèma ana', sè nangès kaadâ', ummi nèka ghulâ sabbhân. Èsot-kosot, dinah la paperna bân mondhuk, mon terro dhâddhi orèng, yâ nga' jârèya. Ummi sè ngèrèm bân arè. Ibu, mangkana sampèyan mon terro ghâghâ, openin sè binè'. Kasih dia menu-menu makanan yang bagus-bagus. Malè ana'na cerdas. Ghu-lagghu, rawon. Yang penuh gizi, siang lalapan. Minumannya jus wortel, jus apel, entar-ter bâdâ pa' bulât. Aura kecantikannya semakin nampak. Kèng sè lakè', Pak, kerètèng candhèng dâ' bân kopèng, Pak. 12 taon akabin èberri' lop-kolop malolo. Iyâ, mon urusan odi'-odi', Pak. Masa' padâ ènte' pa' sayur malolo bhender. Ghu-lagghu gobis, terrong, siang maronggi, lem-malem nyerraghi arnong ka bâ-sabâ, pakè. Iyâ odi', Pak. Kèng coma mon èberri' jârèya malolo bân taon. Parkembanganna sè binè' ro lempona bâk-bukka lembuwân. Ngersèt sakonè' akento' sè binè'. Ma' akento' lè', dun labun marèrè ka, Pak, bâk-buk tabu'. Harus sala pakan, jhâ' ros-terrossaghi lè, mangkana. Coba yang bagus gitu. Karena yang akan melahirkan anak kènè' ka binèna. Mèlana para rabu sadhâjâ nèka penting, sabâb orèng sè ghi' andi' ana' nèka kan sebelum mondhuk kènè' ka. Dhâddhi mon terro andi' ana' sè cerdas, nèka teori medis, lakukan hubungan jima', apolong lakè binè, mon pon padâ terrona. Sè lakè' cè' napso, sè binè' cè' napso, pastikan anaknya tiga indikasi, cerdas, dinamis, bhâjheng lakona. Aro padâ akarep berarti. Dhâddhi sè dheng-ghendheng no ta' patè ajhâjhâ. Ta' patè anapso. Ghendheng ana', lemmot pèkkèrra. Sè laènna ghellâ', ta' ghellâ'. Sè laènna marè aghellâ', buru aghellâ'. Sinyal ro ghâ' pegghâ'ân. Lha, dâ' remma mon terro sè pènter, paraddhin. Mon terro raddhin sè binè', iyâ sè amimpè sampèyan andi' binè raddhin, Pak. Kalau kemudian kepedulian sampèyan ka sè binè', wah, tadâ'. Skincare itu mahal, Bapak. Iyâ, mon palèkkèran, modâ. Kalau beddhâ' sè mapan nèka, makè pon ngala' wudhu, harumnya tetep, Pak. Ngala' wudhu, pon aèng ghânèka pon bâtagghâ ka mowana, malah jeddhângnga ro'-ro'om, Pak. Itu bagus itu. Mon palèkkèran, Pak. Sè la èkorap ka mowana sè binè', karè tè'-potè'na matan malolo. Sè lakè' alonca', "Ya Allah, pocong, pocong." Dhu bilâ sè anapso akabin bân sè binè'. Mèlana para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. La marè asakola jârèya, marè lahèr. La nèka ghi' masih ada, "Wa fisaluhu fi amain." 2 taon abâ' nyosowèn. La pada saat-saat itu, ayo perbanyak baca sholawat. Jhâ' sabiyasa'aghi ghighir ka sè binè'. Ghulâ mon pon èdukanè ma' nyaèna neng-enneng ghulâ. Karena bagi saya, bânnè rèng angko amoso rèng binè', rè. Ghighiri bân sè binè', sampèyan napok ka sè binè', kalènger sè binè'. Boh, Dâremma, Lè', wah, kalènger sè binè'. Sè la jâgâ dâremma, Lè', mon alabân ka engko', Lè'. Ta' tao bân jâ' engko' katoronan Angling Dharma, Lè'. Mon jât engko' jâ' napok binèna, wah, mattowana mon tapanju' toju' yâ, ampèr. Entor kop, mon ta' èghulur bân mattowana jâ' ghulur. Mon rèng binè' jâ' aghâbây kol-pokolan, empèyan hina di hadapan Allah. "Wala ahanahunna illa la'im." Dan tidak hina laki-laki di hadapan Allah, kecuali laki-laki yang biasa menghina istrinya. "Wala tadrib wujuhaha," jâ' mokolan mowa. Kalau bisa, mon sè binè' ngoso', ya biasa sih yang namanya perempuan suka membanding-bandingkan dengan tetangga sebelah. Biasa, Jil. Ka', wah, Ka', mabârâ', Ka'. 5 taon akabin, la kowat abângon bengko cè' mapanna, Ka'. Coba abâs, dâ' dâjâ jiwas. La bânnya' sè andi' mobil, Ka'. Pajero, Fortuner, Xpander, wah. 11 taon jâ kabin. Ko' bân bâ'na bârâmpa taon, Ka'? 22 taon akabin, ollè apa? Abângon ta' abângon, mobil ta' mobil, bân. Pas ngoso' sè binè'. Biasa sih perempuan begitu. Ghellu' sè binè' mon teppa'na ngoso' ngajhi. Jâ' pokol, bacakan sholawat. Ya Habibi. Baca sholawat, ghellu'. Ya Muhammad. Tatap wajah istrinya, panteng. Arapa ma' èpanteng? Mè' ngala' pèrèng, ketoppaghi ka empèyan, Pak. Panteng. Ya arusal khafiqaini. Katakan pada istrinya, "Dek, kok marah-marah terus sih sama aku, Dek? Aku ini suamimu, Dek. Jangan kau banding-bandingkan aku dengan mereka." Celleng tang mowa, Lè'. Wallah, bânnè kana ngala' bhunto. Ngala' derrep kok nèbâng tebbhu ta' dâ-bâlâ ka bâ'na. Semua ini aku lakukan demi kamu, Dek. Tapi andai saja Allah memberikan kekayaan ka engko', Lè', apa yang kau minta? Jangankan cuma rumah seperti yang kau tahu kemarin itu, sè èdhudingngaghi ka engko'. Jangankan cuma rumah berlantai satu, lantai dua, lantai tiga, demi Allah aku bangunkan untuk kamu, Dek. Nunggu waktu, Dek. Aku buatkan kolam renang di depan rumah, agar kamu tidak lagi jauh-jauh mandi ke sungai. Setiap sudut kolam aku buatkan garasi mobil, Dek. Samping kanan aku pastikan ada Fortuner. Samping kiri ada Pajero. Di depan rumah, standby, Dek. Vellfire yang selalu mengantarkan kamu ke mana kamu pergi. Senyum sè binè'. Bilâ jika? Ru-ghâruwân sè, "Iyâ, ta' tao bilâ, Lè'." Can sè binè', "Uh, mon padâ ghuru' ghârâjhi engko' bibir bân, Ka'." Ngoso' polè sè binè' ghellu', "Ya Mu'ay, ya Daya Mumajjad, ya Imamal Kiblataini." Mon rèng binè' èbâca shalawat, kalau emosinya tinggi, drastis akan turun. Akebbi' sè binè' maca shalawat kèya. Sallallah. Ma' tèpès, Lè'. Ngoso' ka bâ'na ko' ghi' ka' malè, Lè'. Bânnya' maca shalawat. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, di bulan Ramadan ini seluruh dosa-dosa. Mangkana para rabu sadhâjâ, mon abâ' misalnya sabulân Ramadan segghut abhânta'an orèng, segghut aghibah, membicarakan kejelekan orang lain, afitnah, ta' èator, rofas, kejjhi ya, perkataan-perkataan dia, ayo jaga di bulan Ramadan. Karena bagaimanapun, mulut ini bisa menghapus pahala puasa. Khamsatun tuhbitus shaum. Ada lima perkara yang bisa menghapus pahalanya. Puasanya sah, cuma puasanya batal pahalanya. Pasana sah, kèng batal ghânjhârânna tadâ'. Artèna apa? Ya, pasana pagghun ta' osa ghântè'èn, lengkap sabulân. Kèng ghânjhârânna tadâ' sakalè kan rogi. Kam min shaimin laisa lahu min shiyamihi illal ju' wal 'ajz. Banyak orang yang puasa yang itu sama sekali hanya mendapatkan pelka' bân laparra, sementara pahalanya enggak ada. Kenapa? Pertama, al-kizbu, lècèkan teppa'na è bulân Ramadan. Jaga mulut. Enga' mon teppa'na Ramadan. Sè nomer dua, wal ghibatu, membicarakan kejelekan orang lain. Nèka tè-ngatè, Pak. Orang yang muflis, Pak, bangkrut di hadapan Allah neng akhirat, orèng sè kowa bâ'-jhâbâ'âghi orèng malolo nèka. Dina makè la bânnya' ibadana, bhâjheng la ibadah, atarawih berjamaah, orèng rèya la segghut apasa la tadâ' pegghâ'ân. Kèng coma aghibâ'ân orèng, bâ'-majhâbâ'âghi orèng malolo kanan kiri. Ghânèka paghi' muflis, bangkrut. Kenapa? Ta' cokop amal bhâghus èserra'aghi ka orèng sè bâ'-jhâbâ'âghi ghânèka. Mèlana hati-hati dengan mulut, èngghi, Pak, ghi? Bhâng-tèmbhâng membicarakan kejelekan orang lain, pabânnya' maca shalawat. Abhânta orèng, ya, pabânnya' maca shalawat. Palèng kèndhâ'ân shalawat, sallallahu ala Muhammad. Ghânèka pon palèng kèndhâ'. Andi' dhâghângan, ta' patè ghârus. Ghânèka baca, bihaqqi Muhammadin. Bijahi Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ghârus, ghârus, ghârus. Ghulâ mon tadâ' onjhângan, colo' èbukbuk bân ghulâ. Bihaqqi Muhammad, bijahi Muhammad, langsung, sallallahu ala Muhammad, tedhek-tedhek tello kalè. Ghârus polè. Pola andi' nè'-binè' empèyan, andi' ana' ta' dhuli paju lakè'. Pola, bhâkalan burung, èpakabina burung, bhâkalan burung polè. Olok ana' binè', dhek-dhek mon tengnga, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Deh, kor ta' osa ngoca' ghârus, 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 ta' osa ngoca' ghârus. Laku, laku. Ghulâ adhi' sanèka, pon. Bhântaè nga' ghini, mon ta' dhuli paju. Shalawat nèka mandhi, Bu. Di samping pahalanya besar, coma mandhi. Lah, sè nomer tello', dâ' remma para rabu sadhâjâ, nèka polè sè bahaya, wan namimah, mengadu domba. Mabârâ' matèmor sampè' ta' rokon salèng fitnah. Sè nomer empa', an-nadhru bisyahwah. Ngabâs yang penuh dengan syahwat. Nèka bahaya kèya nèka. Mangkana mancèng è songay jhâ' ghulâ bahaya, nèngghu ghâmbhâr-ghâmbhâr. Mangkèn ta' osa ghâmbhâr, pon. HP itu bisa membahayakan juga. Mangkèn nèka. Mangkana para rabu sadhâjâ tè-ngatè nèka. Lamon pon empèyan ghâghâ' pasana, pon èkatarèma kabbhina, ada harapan ghulâ bân empèyan nèka mennang ongghu, Pak. Malem hari raya, bertakbirlah mereka-mereka yang sudah menang itu. Bertakbir apa artinya? Tanda kemenangan bagi orang, pasa sabulân èlakonè. Al-Qur'an sampai dihatamkan. Tarawih ta' pegghâ' sakalè. Zakat fitrah dikeluarkan, malem pasa, malem tellas, empèyan takbir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nangès ongghu mon sè ghâghâ' pasana. Rabbana taqabbal siyamana, ya Allah, terimalah puasa kami, ya Allah. Wa sujudana, wa ruku'ana, wa qira'atana. Sujud, ruku', bân bacaan Qur'an, tarèma'aghi, ya Allah. Nangès. Mon sè sabulân, mennang ongghu. Arè sè, apa sè ennem arè? Ketika ditanya, "Arapa ma' neng ennem arè apasa?" "Emah kambu, Ka'. Andi' penyakit lambung." Lah, arè kadhâng mon tellasan, pas neng adâ' ghi. Entar ka masjid. Pas ngala' mik ghi atakbir. Ma' cè' bângalla, pasa neng ennem arè. Pas ngala' mik, mo'-komo'. Agaya sè takbir. Allahu Akbar. Èpangeccès. Allahu Akbar. Can malaèkat, "Sapa mangeccès takbiran neng masjid?" Èngo'-congngo' bân malaèkat, "Ya Allah, sapa sè ennem arè wajah mangeccès?" To'-koto' malaèkat, "Dâr matè, yâ, matè orèng. Por-por jolo' engko' bâlâ bilâ." La ilaha illallah, wallahu akbar. Pak, ayo lengkapin puasana. Palèng jhubâ'ân makhluk. Nèka ghulâ maca neng buku. Nèka ghulâ maca nèka. Palèng jhubâ'ân makhluk yang paling dibenci, menjijikkan, nèka ola'. Coba kitab Jami' Hayawanil Kubra mèn maca. Ola' rè nasibbhâ ta' bhâghus sakalè. Entar ka teras, ta' la-nyalan, ngampong ngaop ka teras ini, ka keramik ghi. Ètemmo bân orèng. Adhu, èngallaghi po-sapo, wis buwâng. Padahal ta' andi' sala, kok ngampong ka teras nè'-kènè' ngaro. Èbuwâng. Naè' polè ka teras, pènyak bhâi patè'èn bân orèng. Pokokna nasibbhâ ta' patè mapan ola' rèya. Entar ka orèng, ka bâji ola' ghâgghâr, sabân bâji. Entar ka jâi, kalènger jâi. Entar ka dâpor, entar ka rèng-pèrèng, pas bâdâ ola'. Ya Allah, bâji' orèng ka ola'. Dicuci pakai Uwing, pakai Rinso dhâng-kadhâng. Nem arè èafkir, Pak. Ta' èangghuy pèrèng, èjâwâ ola' jiyâ. Lengnget ngabâssaghi ola'. Akhèrra ola' karena terancam kehidupannya. Entar ka ampèr orèng, ka bungkona orèng, terancam, èpatè'ana malolo. Ola' nèka buru entar ka ghâl-tegghâl. Entar ka daun. Sanèka, ada di pematang-pematang persawahan. Ola' nèka pon buru jauh, ta' salamet ghi, Pak. Èsemprot ghi pestisida bân orèng. Ngep-nongngep ola' mabu' tolo' karo ngaghur. Akhèrra ola' nèka nangès, Pak. Nangès ola' nèka, dhâddhi nangès. Duh, odi' neng dimma engko'? Ma' bâ'-jubâ' ghâllu tang nasib, yâ. Ola' sampon èsemprot, wah, nangès kabbhi ola'. Akompol padâ ola'an, ola' sè korang bhâghus nyamana perhimpunan ola'-ola' yang kurang bagus nasibnya. Dia membuat organisasi. Dâ' remma rè, Pak. Apa dâ' iyâ, nasib abâ'. Ngadhuwâ ka sapa rè? Ka DPR, kok ta' andi' DPR. Entar ka bupati ta' kèra tarèma kok. Nompa' apa polè di Bherkalang ka Situbanda rè? Ola'-ola' rè apolong, ayo entar ka Nabi Sulaiman, yuk. Nabi Sulaiman salah satu nabi yang mengerti bicara binatang. Ayo mengadu ka Nabi Sulaiman. Oh, bhukon-bhukon ola' nèka bânnya' entar ka Nabi Sulaiman. Di saat kemudian dia sampai pada Nabi Sulaiman, "Assalamualaikum ya Nabi Allah." Kanjeng Nabi Sulaiman nèka ngartè ka binèna. "Waalaikumsalam. Bâdâ apa, ola'? Ma' tèghâr bhukon-bhukon dâ' entar ka engko'." Wah, nangès ola'. Abdhina mengadu nasib ka ajunan. Ma' bâ'-jhubâ' tello nasib abdhi nangès, bâdâ sè bânta, bâdâ sè nangès ola'. Bâdâ apa ma' nangès? Abdhi entar ka teras, èbuwâng bân orèng èsapowè. Abdhi naè' polè wah bânnya', bâdâ sè matè tarètan ghulâ nèka. Entar ka dâpor dicuci pakè Rinso, entar ka orèng abdhina bânnya' sè ngèr-tèngèr ghârâ-ghârâ abdhina. Abdhina buru entar ka ghâl-tegghâl, ghi' èsemprot dhin ghi' obat. Kalèngèr abdhina bânnya', bâdâ 2000 orèng molaè dhi' bâri'. Matorraghi ka Ghustè Allah. Apa yang harus kami lakukan agar kami dari makhluk yang hina menjadi makhluk yang mulia? Atorraghi ka Ghustè Allah. Mènabi harus ada ayyul a'mal sholeh, ya Sulaiman. Apa perbuatan yang bisa mengangkat derajat kami itu? Panteng bân Nabi Sulaiman, ta' ghâmpang dhâddhi orèng molja. Ta' napa, pon, sè pentèng ghulâ aobâ nasib Nabi Sulaiman. Apa dhâbuna Nabi Sulaiman ka ola'? Dua yang harus kamu lakukan kalau ingin merubah nasib. Berpuasalah dan perbanyak zikir kepada Allah Subhanahu. Dhâddhi puasa nèka peningkatan derajat, lho, Pak. Orèng mon bânnya' puasa, para' molja. Mon ngakan malolo, para' kolesterol ghânèka. Kencing manis apa? Ola' nèka atoro' ka dhâbuna Nabi Sulaiman, seminggu ta' ngakan, hidup di dahan-dahan, neng endhânan, ghuru. Karena ta' ngakan apa sakalè, lèca', Pak, dhâddhi kepompong. Apa kepompong? Dhâddhi tanoker, ghuru, Pak. Ghuru, ola' yang melakukan riyadhah. Ola' yang melakukan tazkiyatun nafsi. Ola' yang melakukan taqarruban ilallah. Ola' bisa dhâddhi kepompong. Dilanjut menjadi 15 hari puasanya, berubah menjadi kupu-kupu. Sèra ghâpper ola', ma' bisa ola' dhâddhi ghâpper, ola' yang melakukan riyadhah, puasa. Mon ola' sè tadâ' apasa, selamanya tetep dhâddhi ola'. Sala dhâddhi ghâpper, obâ nasib ola'. Mala dhâddhi ghâpper, jangankan ka teras, maso' ka bungkona orèng, berubah mindset manusia. Sapa sè ngobâ ola'? Ghâpper, mara. Bâdâ orèng ngojhi ghâpper, mon è bungkona. "Eh, dinah mon ghâpper, Ji. Arapa?" "Bâdâ tamoy." Aobâ cèthagghâ orèng bân mindset orèng. Ècepo' tarakat, rè. Pas bâdâ ghâpper, celleng potè. Kalèmbâng rowa bâdâ celleng, bâdâ potè. Berarti Kè Malik bân Ra Najib hadir, Rasulullah. Jadi, bâdâ ghâpper kadâ' menjadi tanda baik. Mon ghi' dhâddhi ola' ghâgghâr ka bayi, wah. Sabâ bayi. Tapè mon la dhâddhi ghâpper, pangejjhellin bayi nangès, ghâpper dâteng, terhenti seketika tangis bayi. Kagum terhadap warna-warni sayap kupu-kupu. Sè la sèngghâ ghâpper nangès polè bayi, soro tabâng ka embu'na. Sè la tabâng, bâdâ ghâpper aghellâ' polè bayi. Apa kata kupu-kupu menoleh sama bayi? "Kalau dulu kau membenci aku, tapi sekarang kau membutuhkan kehadiranku." Nah, obâ rè, Pak, jelas nggak rè? Mangkana, jhâ' bân-robân mon la dhâddhi ghâpper nga' rowa. Iyâ, neng pesantren nakal, tapè mon ollè barokana kèyaè. Sap-nyapsap enga' ghâpper, Pak. Mangkana para rabu sadhâjâ, ghulâ bân Kè Musleh nèka tangghâl 23 November omroh bareng. Bânnè polana ghulâ andi' pèssè, enten. Parkabinan pottrana Kè Musleh, Ra Hasyim, nèka ghulâ sè pidato. Kè Musleh acabis 10 juta ka ghulâ. Ghânèka kanca, lho. Cabis 10 juta. Èbuntu' bân ghulâ. "Ji, ma' aberri' bânnya' bân ka engko'?" "Iyâ. Karna bân kaka' engko'. Senior engko' sabbhân ghi' neng Nurul Jadid. Arèya ta' kèra kala' bân engko', Ji. Tapè engko' ngonjhânga bâ'na kèya, haflatul imtihan è bengko bâ'na pidato pabâli polè engko' 10 rè." Toraèn, toraèn mara. Ta' kèra kala' engko'. Mangkana para rabu sadhâjâ ta' dâpa' kaimtihanan kaulâ, Kè Muslim nèka songkan. Pas songkan, wah. Èentarè bâgâlâ. Bân Khalil Yasin sapanèka èentarè ka rumah sakit Jember. Pas geblak neng Jember nèka. Èentarè. Dâ' remma, Ji? Iyâ, engko' sakè', Ka', malem. Èberri' obat penghilang nyeri, engko' bârâs. Sakè' polè ghulâ, ternyata usus buntu, ko'. Arèya pas èoperasi engko' satèya. Pas can dokter, engko' kodhu istirahat sabulân. Boh, mon sabulân, bisa hadir jâ' ka bengko engko', bân? 7 tangghâl 24 Sya'ban. Ta' bisa ko' berarti. 16 arè ko' ghi' istirahat jâ. Bâh, mon ko' ta' bân ta' masalah bâ'na bisa bân jâ'na kapidato ka bengko. Janji sè kaduwâ rowa ko' kan mabâli pèssèna bâ'na ko' 10. Dâ' remma rè, iyâ pabâli dinna'. Enjâ' rowa ta' èpabâli dinna' engko'. Bân ta' pidato ghi' neng enna' èko. Mangkana Kè Muslim ngonjhâng polè ka ghulâ. Ghi' pon nèka di Nahdlatul Ta'limiyah, Nahdlatul Ta'limiyah, pondok pesantren. Ngonjhâng ghulâ wisuda tahfidzul Quran. Nèka ada banyak belasan orang yang hafizil Quran. Ghulâ ngoca', "Enjâ', Ji, ko' ta' bisa, Ji, mon Ramadan ko' bân keluarga." "Mara la, Ji, kor bâ'na la noro' engko'. Apidato bân neng bengko engko' rèya. Bâ'na gratis umroh bân ma' nyaèna." Iku. Dhâddhi ghulâ pidato yang paling mahal barusan. Dhâddhi ghulâ ghi' èberri' 10, ghi' gratis umroh. Èlabân makè pasa'an bân ghulâ. Urus-urus bân ghulâ. Lah nèka umroh bareng Kè Malik dan Kè Musleh Adnan. 2 bulân èbukka' è Madhurâ. Nèka sè adaftar pon 450, satu pesawat. Mangkèn nèka 600 pon. Jadi nanti akan kita nyambi du pesawat, 900 orèng jamaah. Dhâddhi Kè Musleh bân ghulâ nyambi salon dhibi' ka Mekkah. Ngamin ka Mekkah nèka dhâggi'. Nyambi salon, pangecopan apa nyambi dhibi'. Karena 900 nèka bânnya', Pak. 900 nèka bânnya'. Dhâddhi jhâ' sè motor atawaf, otabâ sa'i baina Safa wal Marwah nèka ujungnga ghi' bâdâ ghulâ, pon bâdâ ka'assa. Mon motor, èpaddhu. Dhâddhi 200, 200, èbâgi 200, 200, 200 orèng nèka. Sè la dâpa' kunjungan ka Masjid Quba, Masjid Qiblatain, Jabal Uhud. Ghuru mana bhânta 900 orèng ta' cokop, kan? Langsung patoron sareng sapagi pidato, Pak. Sanèka. Dan sampèyan mon nyambi ngèrènga, tanggal 23 November yang akan datang, ghulâ bân Kè Musleh ka Mekkah. Molod, ghulâ umroh dhibi', ghulâ molodan nèka. Muharram, ghulâ ka Turki, bân ka Yordania. Bâdâ onjhângan ghulâ, bânnè-bânnè. Jhâ' ghulâ neng Mekkah onjhângan. È Madinah ghulâ konjhângan. È Madinah nèka konjhângan ghulâ, è Mekkah konjhângan. Ghulâ mon pon umroh selama 16 hari, onjhângan nèka bisa lèma'. È Jeddah kemarin, 40.000 orang lebih. Ikama, Ikatan Keluarga Madura di Arab Saudi. Pidato. Bâdâ banner ghi' ka sini. Ka Abdul Malik Sanusi, "Ahlan wa sahlan bihudurikum." Wah, ghulâ aghellâ'ân neng ka sini. Can orèng, "Bâ'na umroh napa konjhângan, Kè?" "Ya umroh, Kè, konjhângan kok polè neng dinna'." Allahumma shalli ala Muhammad. Colo' nèka èparèngè paju. Arapa Kè Malik ma' paju? Karena ghulâ sè ngajhâri nèka Kiai Haji Abdul Wahid Zaini. Dhâddhi ghulâ tako' sabbhân. Nèka bâdâ Ali Ridho nèka, kanca ghulâ Ali Ridho. Ghulâ cè' gendheng ghi' aliyah nèka, ta' tao sakola ghulâ. Ta' ongghâ kok, ya pernah ta' ongghâ kok sabbhân. Kèng ongghâ dhibi' ghulâ mangkè ta' ongghâ sini. Fuh, palang. Uji coba ongghâna ghulâ. Kè Maltup kepala sekolah ghulâ. Mangkana para rabu sadhâjâ, sè ngajhâri ghulâ, coba Malik makkèlèn. Ghulâ makkèlèn, pertama Kè Nur Khatim Zaini. Makkèlèn, ghulâ ta' onèng pidato. Noro' lomba pidato ghulâ kala. Èkarojuk bân orèng buru ghulâ ka jeddhing. Pas ro makkèlèn Kè Nur Khatim Zaini dalam rangka pembagian gaji di Dinas Perikanan Kota Probolinggo. Ghânèka para rabu sadhâjâ, ghulâ soro hadir. Hadir, masa' bân ta' tao pidato. Saka'ènto ka ghulâ. Ya Allah, apidato. Mara la hadir. Dhâggi' jiyâ bâdâ tanya jawab. Mon tao, iyâ jawab. Mon ta' tao, iyâ dina otang, dhi. Ghulâ ghi' aliyah ghânèka, pas makkèlèn ghânèka, cè' todus, ghulâ ta' andi' bahan apa sakalè. Coma karena ghulâ yakin apa yang didhâbuwâghi oleh Kè Nur Khatim Zaini, ghulâ berangkat. Ta' onèng ghulâ pidato. Can ghulâ cè' jhubâ'na pidatoan nèka. Mangkana minggu dâteng, bulan depan, saya diundang lewat Kè Hatim ka Kè Wahid Zaini. Sapa Malik, rè? Buru kennal Kè Wahid. Ka'dinto Malik dâri Bendebesa. Coba la, soro makkèlèn polè, rè mènta ka engko', soro makkèlèn ka dinas polè. Sanèka, alhamdulillah, dâri ghânèka ghulâ paju. Sampè' mangkèn ka Probolinggo nèka ghârus. Wali kota Probolinggo yang baru ini, ngonjhâng ghulâ ghi' buru. 5 hari yang lalu, wali kota Doktor Aminuddin, dalam rangka start pemerintahannya, saya memulai dari masjid, Kiai. Dan saya minta tausiah dari Kiai Malik. Pagghun pajhu ka Probolinggo. Sampèyan enga' ka dinas perikanan, cè' enga' ghulâ. Ghulâ ta' endâ', iyâ nyèbbhi tang mobil, bhunten ka'dinto. Naksi ghulâ, enga' ghulâ. Tos 50 ghulâ naksi sabbhân. Tos 50 rupiah. Èberri' saghâmè' èbu, bânnya' ghulâ saghâmè' èbu sabbhân. Dhâddhi ghulâ cè' pon soghi dâri ka'issa. Karna Kè Wahid nèka makè laèn ghulâ, ta' ghung-tangghung Kè Wahid sebagai Rabithah Ma'ahidil Islamiyah. Dhâddhi ghulâ amoso Kè Badri Masduki, Gus Yusuf Muhammad Jember. Dhâddhi ghulâ kehilangan bahan mungkin dhika sabâ' kadâ'. Tapè kaulâ ghulâ Nurul Jadid nèka kan kecca', Pak. Nurul Jadid nèka kecca', makè ta' alim kan kecca'. Ta' kèra kehilangan bahan ghulâ sini. Dhâddhi, semua undangan yang dari kiai itu, bhujur aja kènè atosan sabbhân kiai. Sè ghulâ ghi' 50 èbu, sè ghâmè' èbu, kiai nè pon atosan. Èparèngaghi ka kiai obâng nèka. Boh, ma' èbâghi ka engko', Lik. Jhâ' bâ'na sè hadir. La, la kala' bâ'na. Dhâddhi ghulâ pon bânnya' èsten pèssè, ghi' neng pondhuk nè. Kabelli kètab, kabelli kètab, kabelli kètab. Sè nèka sabbhân. Dhâddhi barokah, sampè' mangkèn bânnè karna kacerdasanna ghulâ. Ghulâ ta' cerdas sakalè, karna ghulâ sarjana agak gimana gitu loh ya. Coma pagghun paju di hadapan DPR RI, pekan orientasi caleg DPR RI dulu di Nasdem, ghulâ pidato di Metro TV, di hadapan Surya Paloh, ada Jusuf Kalla saat itu. Pagghun paju. Di Jakarta kemarin saya juga pidato, sampè' ka wilayah, sampè' mangkèn. Alhamdulillah. Kenapa? Can Kè Musleh. Mon Kè Malik rè cè' la dhâddhi ghi' neng Nurul Jadid. Mon ko' kan ghi' buruwân. Dhâddhi ghulâ pernah pidato, Kè Musleh nèka tokang tampanin berkadda ghulâ. Dhâddhi mon ghulâ konjhângan, Kè Musleh ngampong dhin ghulâ. Mangkèn dhâddhi kiai kèya. Kè Musleh, pas ngoca', "Ji', ko' bânnya' otang ka bâ'na, yâ, sabbhân, yâ." Karna nasè'na bâ'na neng è Mat'amil Asatid, neng koperasi rè kala' Kè Musleh nèka. Ghulâ mon konjhângan, "Ji', nasè'na bâ'na kala' engko', yâ." Ngangghuy centong, ngangghuy cebok. Èkala' Kè Musleh nèka. Iyâ, Ji'. Mangkèn mon rajâ Kè Musleh nèka. Kala' ghulâ pon ka Kè Musleh nèka. Kenapa? Karena Kè Musleh nèka dari 500 santrè mangkèn menjadi 2.500. Tahun ini 3.000 santrinya Kiai. Saya daftar, berarti 5.000 lebih. Ma' bânnya' santrè Kè Musleh, karena gratis makan. Buh, ma' mampu Kè Musleh nèka makanè 5.000 orèng bân arè. Ma' nyaè nèka ta' asarèn, rajina Kè Musleh. Dhâddhi Isya atana' pagi ngakan santrè. 2.000 orèng, 2.500, mangkèn 5.000 orèng. Dhuhur atana' polè ngangghuy lem-malem. Kè Musleh nèka mangkèn biyasa nyambelli sapè sèttong ghemmet ka santrè. Ghânèka rammè, Pak, Kè Musleh. Kala sè laèn. Jadi ghulâ ta' gratis, ter. Iyâ, apa gratis ghemmet ollè konjhângan dâ' sakalè bhender. Kè Musleh ta' andi' dana bânnya', ma' heran jhâ' ghulâ pèkkèran. Ghâghâ' pon, barokah pesantren. Mangkèn mobil Alphard yang baru semuanya. Tapotran kampin Pajero Fortuner ghulâ ngoca', "Jhâ' pan-mapan, lè, andi' motor." Kè Zuhri rè Avanza, yâ, kong. Ma' bâ'na lèng Alphard nga' jiyâ. Ngala' sè bâ'-jhubâ', dhin bâ'na nèko. Mon tang dhi' kan konjhângan, mon ko', jhâ' ko' konjhângan kèya. Bâ jhâ' kèkèr ka engko' bân dhi' bâgi langkong. Pabâk waro' ros ghuni' sè nèka ghulâ. Ghulâ sampon ollè barokah. Ini semuanya dapat keberkahan dari guru-guru kita yang ada di Nurul Jadid. Mudah-mudahan FKFNJ ini kan. Engko', Cong, dhâddhi ketua FKS kèya engko' bân bhâsa sabbhân ghi' mondhuk. Langsung ko' terakhir dhâddhi ketua penyelenggara Harlah Pondok Pesantren Nurul Jadid. Ko' pernah dâ' iyâ. Tang taotang ko', Cong, korang pèssè saghâlâ jârèya. Tang taotang ko', duh, ya Allah, sini. Haidar Dardi, Haidar nèka mangkèn dhâddhi, napa nyamana ghi, dâri kepala KUA. Haidar nèka dhâddhi bendahara ghulâ. Sè dhâddhi sekretaris ghulâ nè Lora Hifni. Sè èkamanto Ki Zuhri Zaini ri'-bâri'. Nèka para rabu sadhâjâ kanca ghulâ lè, dâ' sè ta' dhâddhi sakalè. Bakhtiar itu menjadi Kakanwil Jawa Timur mangkèn, Saudara Bakhtiar. Khaironi nèka menjadi Kemenag. Khaironi Bizokir, dhâddhi Kemenag Banyuwangi satèya. Sampon tatemmo bân ghulâ ghellâ', "Ji', ma' dhâddhi Kemenag bân?" "Iyâ, Ji', barokah Nurul Jadid, pas ngonjhâng ghulâ sini." Ya, sinergi. Dhâddhi ghulâ marajâ Khaironi, Khaironi marajâ ghulâ sini. Sini. Padâ Nurul Jadid sini. Dhâddhi memang Kemenag nèka bânnya'. Laèn sè dhâddhi DPR, tidak lagi menjadi bupati. Mangkèn Faisal Reza, Faisal Reza nèka segghut ka ghulâ, mon pon nangès aosengngan ka ghulâ. Mangkèn dhâddhi Wamin, Wakil Menteri. Faisal Reza, DPR RI menjadi berapa tahun. Itu semuanya Nurul Jadid, loh. Dhâddhi luar biasa Nurul Jadid barokahnya. Moga-moga pottra ghulâ bân sampèyan kabbhi sè bâdâ Nurul Jadid, moga-moga akan diberi keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para hadir, saka'dinto bisaos, karena ghulâ kol 10, nèka para' dâpa' kol 10, andi' acara compo' ghulâ dhibi'. Èkaloppaè. Kan ghulâ ta' bisa ghi' maburung mon Nurul Jadid ghulâ. Enjâ' mon Nurul Jadid ko ta' maburung. Jâ nèka. Karena Nurul Jadid, sapa sè maburung ini? Ruwet, wah. Mèlana para rabu sadhâjâ, ghulâ langsung nyo'on pamit marè nèka. Kèng mon dâri sombher cora kalak nèka pas dâri ngoca' Nurul Jadid ka ghulâ, ghulâ mestè bisa. Walaupun ghulâ pon possa' ghi' onjhângan. Mon Kè Musleh Adnan nèka, 7 taon ngantrèna. Boh. Ghuru songko Kè Musleh nèka. Dhâddhi mon ngonjhâng mangkèn, 2030 mènè tarèma. Mon ngonjhâng ghulâ enten. Mangkèn ghi' bisa. Karena ghulâ ta' ghâru, ten. Mon teppa'an kosong, tapi ghi. Mon teppa'an kosong. Bisa. Nga' pasa'an nèng jhât nganggur ghulâ. Mè' bâdâ polè lagghu' dumalem bisa. Kèng lagghu' ghulâ Sorbhâjâ ghi, DPD Golkar. Ghi pon saka'dinto bisaos dâri kaulâ, dan teruslah Anda. Ghulâ ghi' nga' nèka sabbhân, ghi' sanawiyah, aliyah, dhâddhi nga' nèka ghulâ sabbhân. Jâ-kajâ maghi berrâ' ghârbâng ghulâ. Sè tènga' rèla jhâu. Dhâddhi ghâmpang, ngator pesantren ghâmpang, Pak. Engko' possa'. Kè Musleh nèka possa' pesantrenna. Ghu bungkon tatangghâ nga' nèka. Nèka èbelli bân Kè Musleh. Bengko èbelli. "Ayo, sampèyan pindah. Saya belikan tanah di luar." Tapi sampèyan pindah. Endâ', èbangonnaghi pindah, bangonnaghi pindah. Rajâ Kè Musleh. Ghulâ ta' sanèka, ten. Ghunong sè bârân ghulâ ghâruwa bellè, Pak. Emparata bân ghulâ è attas. 4 hektar lebih jhâ' ghunong, yan modâ ghi' ghunong. Toba-toba rajâ ghâruwa. Nah, baru saja saya mendatangkan Gus Miftah, Gubernur Jawa Timur, termasuk juga Jiher sebagai panitia Sultan Madura. Dan saya mengharap nanti saya akan bisa menghadirkan Prabowo Subianto. Ghulâ aghâbây helipad, karena soro aghâbây helipad. Tempat, napa ghi? Tempat apa? Turunnya helikopter di atas itu. Èghâbâyyaghi bân ghulâ. Karena bâ' jhubâ' nga' ghulâ, ghulâ Jurkamnas Nasional Pemenangan Gibran dan Prabowo rè. Jadi, Gus Miftah dâteng kadâ' rè, itu kan sekretaris dari presiden, jadi ghulâ. Pon nga' nèka bhâi, pon. Karena bagi saya, mon keppa' urusan presiden, gubernur, enga' urusan ghâruwa, pon. Enga' kepala wilayah, nangkep ghulâ rè sanèka ghâruwa. Ta' patè repot. Pokokna kor cerdas neng Nurul Jadid, cerdas, ya. Cerdas molè, kecca' bân molè. Ta' patè pelengngen lagi aja molè. Pon nga' nèka bhâi. Dan pidato engko', Cong, sampè' satèya sè viral, Indonesia kala malolo bal-balna daerah. Sampè' ta' kèra mennang mon ta' cabis ka engko' ro kabbhi. Makè yobâ pemain pagghun kala malolo. Pon nga' nèka bhâi, korang lebbina nyo'on maaf. Ghulâ sampè' ètelpon Kapolda masalah nèka. Karena ghulâ sè ghu adu'aaghi kala ka Indonesia, sampè' èpanggil ghulâ ka Kapolda. "Ini apa ini, Kè Malik, pidatonya sampean kok bilang kalah terus?" Saya bilang, "Ini pidatoan walimah ini. Sudah sekitar 12 tahun yang lalu ini, Bapak." "Ya, coba lah robah, menang gitu." "Kapan menangnya?" Saya bilang. Kecuali Erick Thohir kan kok. Kèbâ pas pemain timnas, lho. Bes-bes sokon engko' kabbhi. Nga' nèka bhâi korang lebbi nyo'on sapora. Hadanallahu wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.